Bon, sincèrement ما انا ماشي ancien arbitre ولا خبير في l'arbitrage. كان sifflé un penalty, tu dois assumer, quel que soit un joueur باش تكون, parce que ça arrive كاين un penalty بينه وبين ربي. الا كانت صحيحه مصحتهم ليزما، ولا ما كانتش صحيحه بينه وبين la connaissance، كل العقلية تاع اللي خمم بها. Je sais pas, حنا لعبنا ماتش وين sincèrement pour moi انا parmi les meilleurs matchs اللي لعبناهم في ال championnat cette année. ان شاء الله حنا باش نشوفوا des matchs كيما اليوم تاع بين l'Entente وبين l'USMA ان شاء الله. صحيح.